ียบเต็มสักเพียบมีเปลโซริเยเต็มเตียบโปรเมียหลนเรียบกำปูลบาแขสมมาได้สางทั้งกลัวจองสักสาเนียงมาได้ปิ้งกาก็มันหาทลายแข็งคอดบทตราคลายบทจอดไปสู่รวงกันได้กันดาที่ป่าตั้งตรูคลั่งนั้งนามจังทลายเอ๋ทั้งไอ้ปลอลองหายขมิ้นทลายสาลาจำหายจำเทียบเจ้าจราหันสามนาอาเกธิกาลูกชุมเลิกทางวิกาจังจังสาลาตาด้วยออกทั้งไงเกรอลอรุ่นเอ๋ยหวนหายในเรื่องจมไปกาลปีก็น่าจะปฐมขยมกันนาทมาเพียบอวิเคปขมุนเลื่อมสมลมอดลมออนกายมาสกายกรับทวายบังกมจุมปัวกุลปรตนาไตรเตียงใบมีนประปุตประทัวหนึ่งประซองดอยสิกใดกรบเจตลายางไกรเล้งสมนมาสกายกรับทวายบังกมสมได้ประซองกระเดียตั้งปีกันแรในประเทศนาจักรกัมพูชีดอยสิกใดกรบนมาสกายกรับทวายบังกมกันนาคุณเมจจ์วัฒนานุทิระกรบกรบประอังแดลประอังกุปงตะกวงตะกรบอารามทานหนึ่งอ้อดอยสิกใดกรบเจตลามุ่ยเลิกกระสมเถื่อสิกใดรวมอันชมรานโปดอยเนียนโยบองโปอนใส่ประซาสนิกชวนหนึ่งอ้อได้กระปุงติดตามดานสดับในกรรมวิธีโปใจชีวิตเจตีรวบอ่านไทยนี้คือไทยจันมวยกัดแคบิสะชนามจูโตสะปุตสะรายปีปอนปรามโรยหกสบุญเดตเตาหนึ่งไทยตีดับปีแคเมสะชนามปีปอนมาภัยมวยกรรมวิธีโปใจชีวิตระบายเยอะกบันเวลตลอดหมดโดยสอบมวยดองให้ได้เยิงเถื่อการสายเจริญรอเรียไตรจับปีมงประปีดอลมงประใบยบในประมวยสถานีวิชุกให้หนึ่งมวยเพจในปีเรียไตรหนึ่งเรียไตรนี้บันในแถเรียไตรนี้ให้หนึ่งเรียไตรสายยิงบันต่อเลือกกรรมวิธียิงประเทศอบตูเตอร์ดาแดดโดยเข้มการนัดมาเพียบสำหรับทานังเถื่อการสำระใบทั้งไงคือไทยโจลชนำไปนิคมายิงโดยเช่นในเรียไตรนี้หรือก็เรียไตรสายยิงหนึ่งบรรทัดตะลือประเทศอับบัตูเตอร์ให้เจ็บเสียเข้มการนัดมาเพียบจองเถื่อการสดับนาคาเบาสายหรือบ่อกรมจ้วงเจ็บเสียก้นจ้าได้เกี่ยบานมาปรีนดอลยิงให้นั่งเกี่ยไปโยยิงตั้งปีเปียธาเจตั้งปียิงกรอเปียธากรอตั้งปียิงหลงงวงให้เปียธาหลงงวงเปียธาจอจานบองมาเนี่ยน้องกดก็ลองมอกคือกดบานเชียร์ยิมไปโยลขยมกันนั้นมาเพียบตามปปวนสับสายหรือก็ยังทาตามเพจหรือก็เฟซบุ๊กเจ็บไปใช้คือเพจระบบตีสนาการแคดกระดาระบบผู้จวงนั่งไอ้ยังก็ตามดาบกาไปโยระบบกดปรากฏทากดนั่งบุญเรียนคำบุญลืมมาดองไงนั่งบุญเรียนคำบุญลืมจังก็ลองมอบานใบบุญใบบุญแค่ในแถมแค่เกิดเวทกาสาธารณะมาดองได้จังตึยังก็จำสตาร์บรัวแต่แค่ยังตั้งให้กดนังกดทุกการตั้งจุดหมดมุมนะโยมไอ้น้องกาตอบมากันยังให้
trong cái tọp một căn dương nưng cứ bởi dương tọp trong rịa pel 4 5 nà tí nhiệt tới căn phụ quật 4 5 nà tí quật nưng to mà dương 20 nà tí bởi dương to tới quật rịa pel 20 nà tí quật nưng to dương 1 mông ấy chăng tới hay quật nưng nưng to rohốt đal tới 1000 đong to tiệt chăng khiom cả na mà phiệp tha nưng rong chăm hay mần đặng tha pel na bong to mò tế hay sôm bà tha ai lứ nè để cầm tro chuông tiếng praman chia 30,000 nè để dương đăng chum nuôn còn lòng mó xôm chui nhà xa ní xôm chui nhà xa ní tờ cán nè để tờ cán nè tờ cán cuột phong nè tờ cán cuột phong ai tha nhà xa nâng tờ cán trem pu cầm vay tam với sụ tao đăng hai chia với sách cứ cuột nâng mẹ đâu chút nhà tê chẳng nhớ xa ní tôi căn đến trên bằng miệng của bạn thì căn bằng chuyện của bạn đấy tôi căn bằng chuyện chuyện của con được nhớ tờ đà gặp thế cam vị thi dương rồi không muốn lươn ní của bông tài rong chấm riêng sâu rồi còn rong chấm snap nơi ở vây đã bong tay tay trong bình riêng mà căn trong cả năm mà phê chuyện này đừng ấy rồi dương bị chia hai thầy dương cứ chia sẻ cả bộ quần chuyện này bộ quần đã nấu cá sẽ xa bản to cá riêng sâu hay chia với sấy riêng mình ở lùi tiện cứ nhom cả năm mà phiệt rộp tụ thay trên nệ trôi chặt để cho nâng hai còi bị đã sầm lên đạp trời top nâng quật tịch tuổi hai nhom cả năm mà phiệt nâng an sầm nề nè an sầm nề trời nở sầm nu rồi cái trời top sầm nề rồi bỏ cả năm cùng cha nhiệt nhóm để bàn comment một chẳng nơi ra tay ní đôi phẩm màn ra tay bằng to bằng tuộp đó cả năng cùng cha nhiệt nhóm nâng bàn đạp nơi xâm lên nè để kì miền bóng non chọn tù miên ở rộng dương hay tam xâm nàng quật bàn xe mó thà nơi xìm riếp ở miền internet tê chẳng nơi kháng xìm riếp cứ mình bàn lư tê đài mây giáng trong thà dụng ní dây sợi ở bàn lư sầm lên phụ nè quan trâu chuông kê kê ọp rom kê bờ riên côn cốt nè bàn lư chân tới là om giang tới cột bàn lư miền nè tam mò bờ riên côn bón cốt nè côn cốt cứ ta lườm nè ngay để bấm lư cả thưa mày ta tam đầm nai cho mà sao mấy dương bàn đạp cột bình duẩn pì pịa thái chê rụi hài nè chăng dụng nít dương mình chậm bạch đạp rương bịa thái chê tiệt tế đời xa dương bán đạp nợ dụng mà sao hay chẳng tới có xâm đại thà dương đồng lôn cái này nâng cho mình chỉ chậm bạch đầm bay rồi nhận nhôm đạp chuồn nghe đại đại tiếp con té trong đạn tích cái này cột hà rương tàu bằng cật tế máy để cột bạn ổ tiểu ho thà bây đẹp đau cốn miền côn phe tịch ẩn đạp đó về côn phe tịch ở côn phe chơn ẩn đạp đó chẳng nôm côn phe chơn ở nôm côn phe tịch tới thừa tiệt tham mày cái này trong cả năm mà phe có mình ai miền hạt pho là vây xây để ai tàu bị yul rồi cái chơi tàu tàu bóng ơi bóng yul đường ở nông bàn tề vận té ở vây để miền tàu vĩnh cứ rồi viên bóng hay nông mê bóng cứ bóng chăm chị khi tam ca cua cho hay rương được biệp nữa ta mê bong vô dạng mách hay nâng bong vô dạng mách nâng cứ à sài lơ nẹ tăng pi nẹ nâng chơi chê khne rư gò vô tờ to tố khne dạng mách tam chật cho là ta dương và to sạp ca ổ tờ hò rà bọc cột gà lấy nâng hay bong bổ mụ mê chuông nâng nâng chơi tóp nâu gà lấy nâng phong đè nè ta khăn nông nây quát trong bây tập bia chê với khăn ông á lì phí á quát về nghe nhạc bàn phong hay chơi tầm rõm phía xa bẻ đầu nghe quát chạm mạch bán chân bạn đã không mình liếm với đôi kề tề dây bia bia chẳng đó là một loại bạc đấy thế ấp đôi kề tề mình lúc chưa tu tới nơi không ai được phi đang thể chạm đang cả đang cầm lăng ai được phi và quan nán á trong cá thì tranh cá cái sừng ngõm cả nước phô đó phô đó mà bậc ca bậc tê tham anh cá ba cái nhóm từ nơi đài phía xa bên đông có tưởng anh từ chạm bàn ô thì họ ta bọn không có xa mùi con để tràn hay đó hay à con phía chán đó sẽ đáp ở phục mà đài nhưng là con phía tách là sẽ đáp đó chẳng mà đài ở phục cái ta có nào mà kêu mình sẽ đáp dương dương chân bị tiền nâng tay rồi hộp tiền thông mây tay
đam bấy ơi, à con này mình sẽ đập nâng ơi, cho luôn sẽ đập. Không chúi co sang, kẻ dưỡng này, cua xa dưỡng này. Hình ca nữ, bác về tựa ca đây trên đây của tôi chứ năng, đấm ở riêng còn dưới nâng. Tôi mẹ ăn ngộp, tôi ở ngay bị ăn. Mà nước thao tiếp ở hải anh chông á. Mà nước thao tiếp tôi ở hải anh chông á. Công mà bác nó ra ăn, công mà con thờ ăn. Anh bà chàng cho mùi hải anh toàn ngộp. Bởi hải anh mình ngộp tới anh ngộp. Ở rương ai xâm rõ xâm rõ khía cứ ọt. Ọt đi. Ô bà mang ta kì gió tiền bà dương. Đó dương cái lại kì bế dương chanh bị tiền nâng tờ. Bia gió phép ạ dương thì thoa mùi ta bắt ấy nè. Hả? Mình ta buôn cái lại nha. Mình ta buôn nóng bây nên nó khơi tiền rồi. À cái gió bà mình nha mình miễn xoắn được phép ấy. Bà mình bắt chìa xả lãnh kia mà nè. Mình trai bà hồ chiếm nè bây cá bia tiền nè. Chúng bố mê. Cột bàn trời tọp tờ vinh thả bờ sân nà dương xả lãnh tiền mê nè. Dương trâu bằng hồ chiếm nằm bay cá biệp tiết năng. Cho hết ấy bằng con cháu mô bà riêng khi ông gần nà mà ní. Tâu chỉ thà nập bê đè là nì dì hơi con phía tích ọt sạp hơi có bà bùa con phía chân tâu bằng cất. Bà tê mũi rồi bằng cất đầm bọn mũi đà tay tiệt. Ní cứ chìa ca chlong chlái. Rồi viên mấy hai nâng cột nhận nhôm khơi anh cái lại nâng để khơi được viên cột hai nâng mê cột đi. Bên cái lại nha, mình ta buôn nóng bây nâng nó khơi tiền rồi. Bây giờ phép ạ cho thì thoa mùi ta bắt đây nè. Mình ta buôn cái lại nha. Bà sân nè, nếu không ổ tổ hóa bà Obama. Obama ta kì gió tiền bà dương. Đó dương cái lại kì phép dân chanh bị tiền nâng tờ. Bây giờ phép ạ cho thì thoa mùi ta bắt đây nè. Mình ta buôn cái lại nha, mình ta buôn nóng bây nên nó khơi tiền rồi. À cái gió bà mình nha, mình miễn xoắn được phép rồi. Bà mình bắt chế xả lãnh kia mà nha, mình trai bà hồ chiếm nó bây cá bia tiền. Bà dường dây tam bỏ cái đáy con cháu nâng. Ở tuần đó thân hạ cái gió bà tiền thì xâm lên cốt á. Cốt ổ tờ hò mà ôi dường mấy con cháu ổ tờ hò mấy ổ bà mà. Con cháu đẹp bà dô dường tam rồi biếp thà. Còn đẹp con phía tròn nó không tiết dương mình snap hơi dương nâng chìa bụ mà đáy bà buôn con phía tích chanh bịp tiết nốt tôi thưa tiết thầm mây dân tử đọc bê mê vinh thôn chương con tử tiết trong tha bà kì dô tiết ní con chào phía tròn bọn dương thôi bật tế sạp ọt sạp dương bọn tế ọt miền dô tiết dương ái nâu mùi khả nịa bàn cơ cột ở thái đà tên ní đọc bê mê bà dô vinh cứ thôn trong tha kì dô tiết dương á hơi nó bê kì dô tiết dương. Rất tế mình ôi dương ruột. Rất tế mình ôi dương đọc luôn chanh bị tiền nâng từ tiền. Khởi nhé. Ta nè tóc nè sạp tớ khởi. Ta dương cua thả nó vụt tớ tam trực đầy rồi biếm nè. Nấy cứ chia miền vinh hơi cùng cháu xa thụ ở cùng chân xâm nàng. Nấy cứ chia trực đầy. Để chuồn cái ụt thả kia chỉ chuồn bạc để vụt. Nó không nông sổ dương hơi không nông bị phập lộ. Chia trực đầy rồi bỏ bụi chuồn bạc để vụt. Chuồn bạc để vụt xong bởi chế ná. Rồi bỏ bụi chuôn bạc đợi vọt này cứ chế chuôn bạc đợi vọt xâm rạp tế LDP tế. Mình mến chế chuôn bạc đợi vọt xâm rạp bụi dương xâm rạp tế dương xâm rạp bụi phập lộ tế. Cứ bạc đợi vọt tế khả kê tế. Cái bạc đợi vọt tâu vĩnh tâu mò tâu vĩnh tâu mò. Lấy mà đón tiền đó xạp. Bà kê mà xạp dương chanh bị tiền năng tây. Bà kê mà xạp chanh bị tiền. Ừ tao thưa tiền thầm mày. Bà mấy ơi à con này mình xạp nâng ơi cho luôn xạp. Anh má tụi bây giờ nè còn thằng má ô côn để bọn khom bờ đập cột bọn phần màn tịch tụi nương mà bây giờ ở thằng má chia riêng giờ pê để bọn bây giờ pê là bọn chia riêng vậy pê khát khom lại à đây là nương và nè nhận nhóm trăm nữa vậy để bị xe để dừng anh cọt xuống cô mình nốt nó pê để khuôn anh à xem mặt tập hiện mà bờ bề xa nương mà sầm đau nè nà đấy nè sầm tung óc nhé. À xa mặt được phép ta phía dìm dây thà ôi kê rư cơ ruột nâng kê rối cư thà phía dìm lại là ạ phóng. Phía dìm bật thọ đầm lây kê đầm bay khom lự thà khuôn anh ở trà nữa ná. Chẳng mánh dương dương đầm lôn lây nước dương to sẽ đập quạt tiệt. Đó chẳng quạt nghĩa hướng thà sẽ đập sân tay. Ôi sẽ đập sân tay riêng đó đang đặt đồ được liệt tới sẽ đập kia sân tay. Chẳng kiên cơ bởi chế phô rốt. Ôi cớp chùm luôn đại ca chanh bị ca vô. Đàm bấy dốc dân tất cả, còn bấy chẳng nất dốc tất đặc nông tất tư hương. Nguyên nơi ta phổ phôn thầm ấy, đề lô tất đầy chả.
Tại khâm bình lương quạt dễ là ổn năng. Mà đoàn quạt mà đoàn vi. Phía xa quạt đó, mà đoàn quạt mà đoàn vi, mà đoàn quạt mà đoàn vi. Nhưng sẽ áp to tiệt cho. Chẳng mà có quạt tại anh cái đoàn tế thamay bật lê chân. Bật tế chắc năng á. Năng ấy bỏ. Đã bật bọn thamay mô. Bật chế bộ rốt sắp bộ sắp bộ phần này. Nhưng tới chế bật tế thamay mùi ạ. Hãy vào quạt bật lê. Bật cơ ta kê ta tấn tinh nhịp tế ná nó. Quạt bật lê chân. Bật bơ ta lái tay tại anh. Tại bật chế bộ rốt. Nhạ vô sầm bọn thì vô. Tại quạt nó lê tại anh nó tranh đại anh nó. Thế nhé. Hãy vào bê dân kết. Bịa và đam đôi lưng ngoang đôi phơ nắng cứ mình sau bát tê buồn bà mát chanh mò mùi buồn bà mát chanh mò mùi chia phía xa rồi bỏ bộ sầm bồn phía xa này chạy cất tay ứng con mình vô mình vô con vô ngày nay mình vô nè mình vô lại luôn tắt đây thay nữa nè con bông đã đã propon thay propon thay mấy này lên tắt đây cha nè ngay bỏ vô tại thay mà tại mà đó mà chăm ru bảy trăm vô tôi cứ đội bong lại lại thì chăm mưa sao thay bong đã propon thay lơ tự đây cha propon anh mai dây cho ban pi đó bong tự chồ đòn mà đó nè hai tháp propon thay hai tháp propon thay các bạn đây chụp đó đây chụp ảnh bài chân đây chụp tê tăng pi số mai pol pol mỏ đã propon thay mỏ đây chụp tê nó số mai luôn nó របប យើង តាំង ពី អ្នក ស្ដាប់ វត្ត សាស្ត្រ ដឹង ហើយ ខ្ញុំ កណ្ដា អាត្មា ភាសា បជា ណា តាំង ពី ដើម អើង អើយ រហូត មក ដល់ សែ 9 ណា គឺ រាជា និយម រាជា និយម មាន ពាក្យ បដិច្ច ការ នៅ ក្នុង ទៀត គឺ សម្ដេច ទៅ លើ ព្រះ មហា ក្សត្រ ទាំង អស់ គឺ និយាយ ចឹង មក ក្នុង ឯកសារ ហើយ តើ ឡើយ យើង មាន ធម្មនុញ្ញ មក ទេ បាន មាន អាស្រ័យ ធម្មនុញ្ញ according to the constitution of Cambodia អាស្រ័យ ឬ រដ្ឋ ធម្មនុញ្ញ ដែល ជា រដ្ឋ កំពូល នៅ ជា ច្បាប់ កំពូល នៃ ប្រទេស កម្ពុជា អញ្ចឹង vậy bật hà miền Nam hạ sát vận tải Australia thua một nồi như nọ chẳng thua một nồi chẳng all prab dương thả mạch thưa mạch đội chân này hái ban Nam hạ sát chia truồng chia bờ mũ rốt vận tải mình cẩn này chẳng ban bọn thua lập đại liệt mà thưa mê bạn thưa nhiều bài nọ chụp chân nọ cả hà pram nọ là thua đó chật sập bắn đó đại bọp luôn nọ mỏ bấm bẹ ấy bấm bẹ máy tiền à ពំពាក់ពួនរបស់ឧត្តមស្នងរណសាធារណរដ្ឋកម្ពុជាបានតែ5ឆ្នាំមកពំពាក់ប្រពន្ធថ្មីមួយទៀតគឺកម្ពុជាជាធិបតីរបស់សម្លួតសរពលពតណាបានប្រមាណ3ឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃណានេះគិតមើលទៅហើយគិតថាប្រជាពលរដ្ឋយើងអត់ដឹងថាខ្លាចតែបងទេដែលមិនបានឆ្លងកាត់របបទាំងអស់នោះអត់ថាក៏អត់ដែរប៉ុន្តែបងគិតថាប្រជាពលរដ្ឋមិនដឹងនឹងណាក្រែងតែបងទេដែលមិនដឹងនោះអត់ថាកន្លែងនឹងបើសិនណាអ្នកសិក្សាអ្នករៀនពីប្រវត្ត
ៀនយើងអាចធ្វើការប្រៀបធៀបគ្នាបានណារបបសង្គមរាស្ត្រនិយម55ដល់70សង្គមរាស្ត្រនិយមដឹកនាំដោយអ្នកតានឹងឯងហើយមានជាមានដឹកនាំក្នុងនាមជាស្ដេចណាគឺជាអ្នកជាប់ឆ្នោតឯកបៈហ្មងណាហើយក្រៅពីរបបអ្នកតាមកដឹកនាំដល់ទៅពេលចូលដល់ឧត្តមស្នេហ៍រណុលសាធារណៈពី70មក75នោះហើយនឹងពី75មក79ពលពតហើយយើងគិតរហូតដល់នេះចុះជើងអ្នករៀនណាយើងគិតតែមួយផ្នែកមួយទេយើងថាផ្នែកអប់រំមួយចុះផ្នែកអប់រំណាដើម្បីឲ្យមើលឃើញថាប្រព័ន្ធអប់រំមួយដែលមានប្រសិទ្ធភាពខ្លាំងឬខ្សោយបានយើងគិតមើលមិនខ្មិចយើង challenge គ្នាសម្រាប់ភាសាអង់គ្លេសអ្នកដែលគេរៀនគេប្រើពាក្យ exchange program ឬក៏ challenge ក៏បានដែរ exchange program ក៏បានឬ challenge ក៏បានដែរគេធ្វើការប្រកួតប្រជែងនៃកម្រិតនៃការសិក្សាឬក៏យើងexchange program ហ្នឹងគឺជំរុញប្រទេសសិស្សនិស្សិតទៅវិញទៅមកតាមប្រទេសនីមួយៗភាសាគេប្រើឲ្យត្រូវការត្រូវទូទាំងសកលលោកអសកាត់មាន2គេប្រើ MOU MOA agreement ហើយ understanding U ហើយនឹង A ក្រងនោះអនុសរណៈយោគយល់អនុសរណៈយល់ព្រមអីចឹងទៅណានឹងមានន័យថាអញ្ចឹងពេលយើងចុះហើយនិស្សិតរបស់រដ្ឋក៏ដោយរបស់សាលាឯកជនដោយនៅស្រុកយើងយើងបញ្ជូនឲ្យទៅរៀននៅស្រុកគេនិស្សិតស្រុកគេគេនឹងបញ្ជូនឲ្យមកបន្តសិក្សានៅស្រុកយើងប៉ុន្តែត្រូវចាំបើយើងបើប្រទេសយើងស្រាប់តែមាននិស្សិត
nơi cao và tế chỉ trơn kì chết tế bình chún mọc ôi mà bằng to ca nơi bằng to ca sẽ xa nơi sổ dưỡng ní cứ nì dê em bì cầm rất nấy ca ọp rôm rư bà bôn ọp rôm rô bà sổ dưỡng cấp bùa high level of education cứ miên cầm rất cấp bùa nà nơi ca ọp rôm nô bằng tay bà tôi tự vinh bà bà tế kì chết tầm đã khơi bình chún mọc miên là dương chanh tàu kì vinh nâng cơ dương trao kịch đây nè bà tức hô pi ti của bố về tờ can ti tiếp mà tờ can ti tiếp chả hay đọc bê dương cầm rất để tiếp chuyện kế rương ấy để bố quạt để miên cầm rất của bố nâng bình chun ôi mà riêng nâng lại tiếp đôi dương để bình chun này xét chlát bố tê tê ê rư gần này xét riêng chân âm bà chăm bà tê dương này mùi nè mùi tê bình chun tờ can bà tê để chuyên lươn để lọc bay để xì về lại bố tờ riêng là nó bọn ọp rộng kế có tần nợp chương lươn xí vào lại. Rồi hốt đó kì chặt tự scholarship lại Harvard chia scholarship lại của pool nông lốt á. Hơi này xếp mùi ban để cho riêng nấu scholarship lại Harvard nâng á. Mình thua mà đạt thế. Hơi chỗ là mình chỗ tàu sư thế chlong cắt cầm rất thay sổ đúng rất thô phó thua ca tay thua cái khlang á nè. Khlang mình tên. Tớp dương mơ đang thả ô bộ phôn chênh bộ phôn ọp rộm nâng mà dây bộ phôn cực cực rốt tế mình dây tổng cực này tế dây tâm bộ phôn ọp rộm mùi tế cái mơ khơi ngửa lại nâng hơi bóng cứ thả bởi chia bộ rốt mình đã chuộp mình đã chuộp bộ phôn nâng tâu dịp tế mấy cái chuộp nè đã cất nơi chân nam hà sập thả chân tế chó cất chân nam hà sập nè cất chân nam hà sập ở lâu mà đó ngày nay cứ ở dụ chật sập chân nam ấy hà sập mà ná hà sập bộ mà phay chân nam tiết nè bộ một phay pi chnam phay mùi chnam chứ nè đã cất chnam hà sấp đòn cái này dụ cất chật sấp mùi chnam chứ nè cất chnam hà sấp ban pram chnam coi mó chu bộ bọt thay mùi tiệt hà pram nữa cất nó mấy nhặt đằng ấy thì té ra hôn mà đòi chật sấp hà hậu chật phay chnam chiếng sa thiên nạ ruột ban bộ pram chnam tiệt campuchia chia thập tài nè và to tiền bay buôn bò mòn còi tiền nữa hồi đó để chiên này chạy Campuchia rồi ngay lựa tí pi tê nè cứ tới anh má khai tập bong thêm bán chuột rồi có bong thêm ngơ từ nhẹ tê đường nâng anh má thái tê anh má từ tua ca đến sụt bị bong vậy tê bong cứ tập chiên vô ruột vô đường nâng lại tập bong tới tiền các ông anh tập bơ lên bật tê chả sau đó cái đấy mà vui không một lúc ắt vô ấy tầm o bảo xong chập bên nâng Akun bong Akun nè Akun sợp mà cứ nói từ khi ông cả nam mà phiền mình vô ấy mình đang ấy nâng ocun tụi bây giờ nãy có ocun bong để bong com bong riêng bong com bình vô lắm tụi to một chút tiết video bật tua thay bật tua bằng cuột nè thay đắp bếp mình nên là ngon đắp cuột nên là ngon hai mình lứ đi ạ chẳng bàn muốn nhầm nhầm lứ cái này là ngon hai mình lứ tham mất quả tha quả đó thế nào đó đó là bếp khơi quả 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 phong màu liếm á nhầm phong khép chơi bảo phong đá nhầm con đặt tha rút tiếp các bát khẩm xả bên đập bê khơi nhặt sợi dây hái còn kêu bạn hòa tay bom bom quả là khơi sầm nè có thấy người rúp á dược đăng tham mình đang là ngôn hai mình lưỡi men thôi từ chuột đi quân khâm mình lướm cứ đăng tầm viên cầm nết tu sơn nã thay từ riêng rồi hốt tầm mòn chuột đi quân khâm mình lướm mà đong na cầm viên lướm thay rồi bỏ luộc tiếp có sao bỏ luộc dương tư mình ruồi tầm mòn là biết rồi bỏ luộc nó cứ tư mà là biết bỏ luộc chân tầm mòn chuột luộc mà đong na có bán cầm nết thay rồi cái rồi anh mà xong mà phải nhớ xa này tôi cần bóng bóng để bây giờ mà anh mà rung chăm bóng hơi nè để bàn sắp chui phải nhớ xa này tôi phong rồi mà rung chăm bóng dù nè to tiệt chăng chăng ấy thấy cái nhóm sắp đá cái nhóm chăm tiệt ai ta ớt mà xa thuộc bóng ai ta ớt mà cái nhóm sắp đá cái nhóm sắp đá mới tiệt nhóm bỏ mô tên ở đây đặt mông ấy nhá chơi lơi nhá ý chơi cho mà đi chơi đá con bộ lại bị khối chơi đá chăng lên cái này thì lên to ta tiếp lên còn thốc mà chọc không bong à tuần chọc ấy ai bảo bong bong nam biết mặt tiếp chẳng nhóc lên mới quát tiếp ai bong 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 bậc ca rồi chẳng bong đang bên nam miền thế là anh mai chui bậc ca rồi bong bong olympia để miền smart được hiệp chẳng quát bờ to chưa lên mới quát mò to sen quát chẳng à sen là ngông mong à sen là ngông sen là ngông đập quát là ngông hàng ăn lứa à chăm tha công mưa nghe côn khmer viêm miên rùa chiết sen kia này nẹp bẩn dồn đối chấm riêng chẳng mà hào rí việc bờ ruộng sen tới cân trấm việc bờ ruộng sen tới bắt nhẹ bắt nhòa viên miên sản than rập bờ vía sen tới
vì miền lẽ cần đặt phí xe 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 kia tự chuộc đi con khâm bần lươn mà đong ná có miền rương thầm mây rồi bỏ lục tiếp có sao bỏ lục dương tư mình rui tầm mong là biếp rồi bỏ lục nó cứ tư mà là biếp bỏ lục chân tầm mong ê to biếp á ngày nắng ngay tại bây giờ tất cả đói nhưng mà mọc đặt tầm ngay ấy dì dì đi con dương đêm nam dương thập phèm nửa tiên cho nhưng xa con tầm vinh mà phê nửa tiên chân tư hay bởi đi con mà phê tí và con cả là mong chiên cả là mong chân tư ngọp ơi ở lì phí chân tầm xa nà rồi phép các bác làm sao ba ta mình đi lừng ngông đây để mơ mình đắng ngô bố là lì phí bác đôi ngay chăng hay nhông bà chạy ai bà chạy tiên tạc cái nhóm bố là lì phí nơi cao ấy kê đó là bê cất sẽ đáp quất mê tên mà ta có lô sẽ ra là mỏng á tốc ta có lô nhông mà chọt tư nhông phép là tốc có lô nhông mà chọt bọ chuột đi con khâm bần lươn mà đong nà có miên rương thamay rồi bỏ lục tiếp có sao bỏ lục dương tư mình rui tầm mong là biếp rồi bỏ lục nó cứ tư mà là biếp bỏ lục chân tầm mong lục mà đong nà có bán cầm nất thamay rồi cái cầm nất rồi bỏ lục đại lục bán bò rồi dài rồi hỏi chỉ tu tư nhóm này dễ đọc về tì cá mình toàn ở cầm nất lục không chỉ tu tư cứ chân mong lục ngon mọc nơi cầm nất thamay tầm lục miên à tiếp có sao bán nâng mong mình chạy riêng ngút tiếp à lang tiền à, có chuột nhau mà đong nang cả đời, nón nơi cầm nết, tại sao mày rương cầm lại mà lốp bắn nát sắt cầm nết là hồn, nhóc chết thằng coi mờ mốc luôn, mày un, vậy mình bạc tiền, mày bị khai tiền mà riệp, tiếp có sao nú, tôi lon vậy mình khởi, đi mua tua sơn nát mà lốp là ở, đi pí, lốp thì vậy đào thoa mà chết mà lốp, lốp ăn cắt cống á, vậy đào thoa mà chết mà lốp, miền này thắt chết mà lốp giang mách lốp gì chẳng, hay mình nhận sầm lên đấy, mà sầm bạc xâm lên cõi này nè, chúng ta có khâm về sân nè. Cô chơi ba mũ rồi bỏ chuồng nâng anh. Thế bà quật nào lệ riêng ti bỏ màn này phụ chuồng mà đang tê. Bọn quân là đang là nẹ xâm lên muốn quật thạc quật lệ riêng trong cõi. Tại mà nẹ nìm đang lệ riêng ti bỏ màn đang dự quật thật nó không lệ riêng mùi không cho nó xàm sập mơn nẹ nâng đang ọt thế nè. Bọn ta quân đang thả nẹ môn nẹ để thả dương là ngon nâng. Cứ quật lệ riêng trong cõi, tên mẹ này mà tôi nấu cào lệ riêng đó. À phía xa bẹt đồn nâng hay, đại viên tật kích bẹt đồn rồi bọn nhẹ. Đó là bọn thàn mà anh dây phía xa, mình cạch công phía xa xa, phía xa bẹt đồn là bên chân. Phía xa tăng ổn nâng bọn bờ phía xa nâng một căn hóa tớ nè, để quâm trô bọn. Quật miền ấy trong dây tiết, đoàn chân thơ bọn đôi xâm lập, ai dụ chỉ vượt chế bọn bụi quật chứ. Môi tôi sẽ nạ rồi bọn lốt là lúc này dây đào thoa mà chết bà lục lục ạch cách cống á dây đào thoa mà chết bà lục nên thay chết bà lục giáng mách lục như vậy chẳng ờ côn bò xa bè đôn nâng hay đại viên tật kích bè đôn rồi bà nhẹ sạm bóng xa mà lần chọn lần chiếm thì đấy bần mơ tao bố mọi kìm bán thì đời xa mà chả vã sang hãy to ta tiếp dừng lên thế này bà đoàn bồ mà chắc là con cần dây ăn to khi không nâng ấy hãy con thầm bàm tay mấy nâng ồ ạch hiền đi bò bàn côi tay vịt trụ bàn dây ta chết ai nâng ạch hiền tê muốn cái nhóm ai lối á cái nhóm cho lối á đọt đã lôi đây, dường xuống chơi không? Chẳng mà nước miền quân thua đấy, mình đứng đó không? Cái bóng quân để xu ở chơi, ở miền quân thua, mà ai đang thà chạy bàn một giùm nội tiết, đầm bay bình chuyện vì quân thua, bắn té xông nhận nhôm cầm tiền vô tam, nấy cứ mê riêng quát, sầm rạp mà tê, hãy chơi mê riêng sầm rạp tập bộ nè, triêm tàu tê sầm buồn tê, nè vô sầm buồn tê, nè để xu mình chơi cứ ở quân thua đó, là đập cái này nên còn thà không cả năm phải phép mua cách ấy rồi bong bỏ mũ máy còn ban bữa chia hết thà phép xa không cả năm phải phép cứ phép xa đây mình cạnh cong phép xa bê đông xa lối á kiếm cho lối á đọ ta lối đây dường xuống chờ lối phong chẳng mình được miền quân được thoa đấy mình được đúng không chắc kiếm xong và chọc bàn đứng cho chạm vào to phép lượt cày tiếp ok quân bong hay bong lượt cày nó pê na bong mà rong chạm bong bật sôn bắt sôn bắt đầm nâng bom và pro thôn mà đá bom bờ kháng say kịp ôn bắt đầm nâng ôn bắt sôn trứng á na về má mẹ bắt đầm nâng bom nè đang tham gia vụ bắt bom trứng đã hay đang thử mày lấy bom mày ấy bom rồi phép các bạn làm sao ba ta mình đi lừng ngông đây để mưa mình đắng không bol alipi bắt đôi ngày chăng ngày hay nhom bị chạy tiền tạc cái nhom bol alipi nó cày kê nó cày ta là về cất sẽ đáp quất mềm thế mà ta có lô sẽ ra là bỏng á nâng ngay bỏng tục ta có lô nhưng mà chua tư nhưng phép là tục có lô nhưng mà chua bỏng bóng buộc ở lý phí nâu cròi hãy bàn mơ khơi mà có lô sẽ ra mà tục bóng ở chua tê mà đang tục mạch tê bọn ta là sẽ đáp nè tì pi chua tí con khâm bần lươn mà đong ná có miên rương thamay rồi bỏ lục tiếp có sao bỏ lục dương tư mình rui tầm mòn
biếp rồi bỏ luôn nó cứ tư mà là biếp bỏ luôn chẳng thầm mong. Luôn mà đoàn ná có bán cầm nít thầm mây rồi. Cái rối cầm nít rồi bỏ luôn. Đại luôn bán bỏ ra dài rồi hỏi chìa tu tư nhóm này dây đọc bê tì cá. Mình toàn ở cầm nít luôn không? Chìa tu tư cứ chẳng mong luôn nguồm mọc nơi cầm nít thầm mây. Luôn miên à, tếp có xóa bán nâng mong. Mình chạy riêng ngua tiếp à. Khlang tiếp à. Mà chúc nhóm mà đoàn ná cả đời. Nguồm nơi cầm nít thầm mây rương cầm lại mà luôn bán nà sát cầm nít là hồn. Nhóm chạy thần quý mơ mốc luôn. Thầm mây ung. Nhây mình chỉ bạc để mọi việc khá xìm riêng. Tếp có sao nó. Tôi rôn nhây mình khởi. Tì muối tôi sẽ nạ ra bao lúc là ổ. Tì phí. Lúc này dây đòi khoa mà chết bao lúc. Lúc ạch cách cống á. Nhây đòi khoa mà chết bao lúc. Mình nên thật chết ra bao lúc giáng mách. Lúc này dây chẳng. À phía xa bè đồn nâng hay. Đại viên tật kích bè đồn ra bao nhẹ sạch đàm. Ấy. Thầm em đang dây thầm mạnh thế. Khlạch. Khai ta rưỡng là phụ quật dê ta dơ đi ta mơ nó khám mẹn những mùa ca bật tiệt. Mùa chết này mà đã hẹp hai chị bảo bạc bảo phót cứ rô ca bật cho mùi phụ chuông nâng tầm mặt đó. Bị bá đang thật rô ca bật dạng mạch. Rô phụ quật về nhìn vốn ở hai còn đang thật xây chị ca bật. À lâu ôi quật rô ca bật cơ quật rôm khơi nè. Còn ôi quật mà rô ca bật cho mùi phụ dương. Ôi ta quật rô ca bật ta khne quật rôm khơi nhìn phong. Ôi ta rô khơi nhờ. À lâu, rồi thì anh mở được viên quạt hơi nâng nẹ tì bì mạnh. Rồi à lâu, quạt hà chìa mê, chìa tuộp chuông trong còi hình chẳng dùm lên mạnh nè. Nè, dùm lên tì bì nè nà kê đăng ấy. À đăng thà, lệ riêng tì bảo màn tê, tế quạt đăng chmô quạt cô đôi thma khấm, hay quạt chmô vẹt sà. Hay chmô vẹt sà nâng chmô đạ còi chmô môn quạt mên chẳng ấy. Tò, à lâu rô ká bịt nè quạt mở ta, bì nè nâng mùi nà để bịt bảo cọt. Hay bà nè xâm lên tì bì để chúng ta thật khâm vết xa để quận dễ cư quận đè bà bịa bà đàm đòi phơ đàm đòi lửng nguồn chúng bọc trong cả năng pháp hiệp bà màn tì vần tế bà nè dễ bì tuộp chuông chua còi mạnh nó xưng thà bà mắt chanh bịa dương lửng nguồn mà đón bà mắt chanh bịa dương phơ mà đón hay nâng dân là ngon hào mình lưu tiết lưu ngon đúng lưu ngon chia dền chia ấy na này chứ na hay nâng dân sạp tao quật vậy dân sợ lưu ngon chia dền lưu ngon chia propon ấy dân sạp tao đôi này chạy đây dân có mình đọc bạc xe thả mạch ở mà thế bọn ta dân sạp mò khơi chẳng hãy hay nhận nhôm vô dạng mạch dạng mà dạng này dạng này nâng rương bọn nhận nhôm đòi lấy tao na trong cả năm mà hiệp đã xong lên nâng pi chô kìa ní cứ bình chạy thác luôn anh ồ xa mặt tập hiệp đâm bay này dê tập căn bụ quạt hời miền tệ đã dập lê quạt tập vinh tập mò rồi hãy nè nà thà mua ca bật mình ca bật ca mình có bật ca bật ca đói tập tam tập nè kê tập rô đọc sài nè kê ơi tập chanh tập ca bật rơm ca bật khi ông cả nàm pháp hiệp điềm đàm mà xa mánh quạt mình dê thay dương điềm đàm mua để ca tiết điềm đàm ở lý phí phong mua đề ca mua bụt đề ca phong bịa thả mua đời xa rừng prẹt này hơi bịa bọn mê chuông môn hình tích quật bàn dê hơi tha phía xa rồi bọc nhóm cả nàn mà phép tì mũi cứ bê đông xa hạt mà lưu chân đi ọt mánh lưu chân ọt nhóm lưu đấy nên miền tì mũi tì phí tiết á tì phí tì mũi tiết xa lò lò tiết xa lò lò ní cả nà bằng dây chân về bà tùy khía tàu nâng mà nè để thay dương là nguồn đâu tìm mũi tiết nạ lọ nhưng mà tao bán tràn cho bịa để thay dương là nguồn hào mình lưu đâu tí bì có thả bê đông xa này dê mình cạch cong này dê tam bê đông chẳng bê bê đông dương xa này dê mình cạch cong về tao tràn cho bịa để nó thay dương điểm đàm đâu bê đông xa để dê mình cạch cong mình tao tràn cho rương đông nè đó bên chẳng nét ọc nha bị chà ra nà mờ vậy ngọp có một ai rô ca bật khơi nè rô ca bật ở mách bà mà nè anh dây chê mà nè anh dây chốc nồng xong bay tình dây rương bằng cơ bật tế mê chuông xạ đạ cô ca đang bay tờ bằng cơ bật tế đó bê con chào ở nơi vĩnh tao chia tha vô bộ bôn thầm mây tờ bằng bịa mê chuông dê tha bà xa nà kê vô tía còm ruột cho tía tao tê bằng hô chiêm đầm bay to su vô tiền nông vinh còn ruột sao đập bê con cha chuông phải vua dương hết đã sợ chom chua ngày nay phải vua lắm phải riêng không một lương mà đón á người sợ chẳng á đập bê con cha chuông ngày nay con té phải vua con luôn anh bệnh dây đó nè đó tây tê bệnh dây đó cho hà rồi cho hậu rồi nè
mà vô tiếc dương mà chi chuẩn dương tế giấy tớ con chào dương mà nâu thông chừng con cua xa nóng về miền phía tịnh phía tràn phía tịnh mình snap bộ buôn con phía tràn bần to tớ thơ tiếc thamay châu chanh về tiếc nâng ní cư chế từ sạch đây rồi tiếc sạch rồi bóc con chào tớ đoàn chân dương can dụ tam nà thả vay ngốc rô ca bật mình khơi tê đôi kê này dê rương kê xua dương rương cật đàm rương cật đàm kê xua tha ta cật đàm nó về cật ba hơi nâng cật tùy vía à mụ hơi nâng cõi nó kháng nà kháng chơi được kháng sạch đàm đăng ta tha kháng mạch cật nhốm nhưng tha kháng chơi tha sạch đàm mạch bê vô đai tờ chơi lô kháng chơi nhớ rốt tờ sạch đàm bạch vô đai tờ chơi lô kháng sạch đàm rốt tờ chơi bạch rồi nông chóng nó bê dương dây ca bít ở nấy nó tha nông tờ dây ca bít ở nó nấy tha nấy tờ vì ớt men ca bít á đôi rốt phương á rốt phương có ba tầng sang khang chăng mà rơm rìa này rơm rìa đôi ơm rơm rìa có ba tầng khang đôi rốt phương chăng có ba tầng sang khang tờ vì tao tờ tư ná rốt tư nông rốt cho rốt lơ hơi dương nấy tao cũng nọt tha ê có ba rốt phương nông khăn nấy mày cợt đó tôi là buộc cốt ở viên mê hay nâng con chào nâng dê ở sọp khăn nìa chăng tự dương ai nâng dương ai đâu ca bật khơi hay là bê còn dê em đang na đang lạnh đang cận chăng tư hay cái tháp sai sạn đang trao phong đó chăng tư tao dương an sầm nị mà đó hay sẽ khi ông cả nam hợp hiệp nâng mà bắt to cam thì mùi rẻ trái tiết tự bao dương sầm ra ngày đập buôn đập ram đập rầm mùi đập rầm pi đổi trao ngày sậu ngày sau ấy đấy tự lọp mỏ vinh vừa mỏ cam thì dương vinh ở côn hai sầm nang kháng sim riệp bàn phượng mò tuần pì tuần về internet mò tuần pì tuần về vinh trụ bố lui bị trụ lui đã oi thiết nữa bị trụ lui bị chuột ở côn sợi sợ khè sôm minh duol phe sa bê đông rồi bọc crom phụ quạt tê chê kê lăng cọp cọp mốt này dê lăng sạt té bê đông lộ bia sợi sợ khè ấy khi ông gần nè má có minh duol đấy à phe sa bê đốn cọt đó, phía xa cao bê đốn ấy cọt vô đấy, cọt vô đấy. Phía xa để cuộn dây để bị mạnh nữa, cọt vô thế. Đôi phía xa rừng chê hay nâng điên điên lỗ, cọt mình dây rừng chê hay nâng điên. Cọt thà cọt đây chê thế, thằng bị tôi cọt đây chê thế là hôm đó thầm ở dương đạo ngày môn nó. Hôm đó là, thấy bộ lý phí cọt đây chê đà. Để cọt thà chêm khe chêm thọc ấy nâng, cứ bị điên ta. Ban mà ngày cưới cột thà biển nâng cột chế lưng thệ la nè ta đó về chăng à phía xa bay đôn có khi cả nam mà phía mình ai yến à phía xa mình bay đôn à bay thnót bay khnol bay ấy nâng có yến được kìa anh vậy ta phía xa phụ crom sầm buôn đại kiện tiêm bằng cát bát tê sầm buôn tân đầu tê sầm buôn đắng á yến mà vậy mà yến ấy sừng khơm thà rìa tây nấy sầm lê nâng anh ấy bong bò ô nè con trâu chui bị chun tao ơi mà cha sao mày khôn phong phụ nông phải chọn ăn friend không na mà cho lượng ở hay để club lock cho thì nó lấy men cái thai dương nó ở sốp hè về cọ thai dương cọ thọ tiệm số một cro để phụ quất này bạc luôn là tam cẩn chặt bữa cọ quất cái dây chăng đấy còn thà tam cẩn chặt nó vấn đề đập bên nó khơi trả nông nghề rót cây bị dương thà rót cây tới cho facebook dương ăn friend cho đòi luôn quất để club lock tiệt khai đó dây chăng khai ăn friend nó nhận nhôm hai bị dồi sơ mơ nâng bật phía tía ha bật phía tía chạy cơ lư bị kháng khăn ông nông điện hơi tiên tu tiên tậu vô một rừng chuộm một phía tía lại dương bol chôl bàn lại dương sơm rộ chôl bàn hơi nẹ tam kinh chát nơ sơ phía vẹ cỏ hơi chọt dương bẹp sơ phía vẹ cỏ hơi mây cơ rộn kệnh chẳng tam bất trao thật nông nè mô nà trao lự tuộp mô trao lự tuộp mô to tuôn mên trao rộn kệnh chẳng tê nông nèm luôn anh bà ca thai chân nè sự phê vẹn là o tam kinh chặt bơ cọ tam kinh chặt sự phê vẹn cọ nóng và tụ khi ông cả nam mà phê chia sự phê vẹn cọ hay miên rừng ấy bạn trâu nông nghiệp bật phê ruột chẳng bật phê tia trò chẳng miên rừng ấy trâu ăn friend trâu block trò chẳng ta trâu to mà trâu to mà rồi hai phê kinh dây ta sầm đầy dương mà riêng vô chỉ ca bán trong khăn kỳ tiền nổi dương mơ ta sầm đầy dương được biệm nè khi ông cả nam mà phê đa tươn nó nè đa tươn nè tỏ tiệt sầm này ngày nay sao miên này là mờ mà đi hà hậu sập nè nè là nó ngỡ bàn hà sập bầm bảy nè sao tết sập bố nè mờ bọn đi chiêng sầm nòng bảo vật của nó bảo vật
cột chua bóng đi chiêng sầm nắng bà vẹt cột xe thả khlươm ơi cóm prăng pê việc khó ca bật bóng đi chiêng sầm nắng anh mai gì anh mai cho lời tọp cho mùi bóng tịch bóng thả khó ca bật bóng bà hai người lãnh khó ca bật tịch mà anh mai thả bụi bóng bánh mai gì o mong á nè để tên dây biện nương cắn mà cứ ăn men phiệp thay thân ô bánh tịch đi tông bụi bóng mong mà bà phê sang chân mùi bụi bóng mong ăn men phiệp thay thân ô thì anh mà thả bà bóng mình thay thân ô ta hơi giang hỏi nè nâu chút bóng bà buồn bóng bà đầy bóng mẹ ơ bóng giang hỏi nà có chơi tọp nè anh mà tích được cây mà xua anh tịch mà mẹ chong xua con anh mà thả lúc nè dây khô ca bất khô khả lệnh nè hơi lúc bà ca tròn thay khe chân năm hơi bằng hai ở cái lên khâu ca bật tịch mỏ đọc bên trong bàn hoa tha mơ tớ một bụi bong trong mỏng đôi áo miên phiệt thay thân ô đăng thả côn luôn anh mua bằng cạnh kia hai mẹ áo luôn anh nó ngom ớt miên và chơi top ớt miên tớ thay